Salam sejahtera untuk kita semua. Kurre narambiki' te kamasussan totemo. Apa tontongki' ma'kurre sumanga' langngan To Tumampata. Saba' pa'kaboro'na masena tontong kulambu tarunoki' sia rinding pala'ki' lan mintu' allo katuoanta. Iate almarhum, dengan hormat saya sebut namanya, Bapak Insinyur Agustinus Basambe, MM. Beliau adalah pendekar. Pendekar Jembatan Suramadu, Surabaya, Madura, beberapa waktu yang lalu, dan berbagai infrastruktur yang ada di Jawa Timur, bahkan juga di Jawa Tengah. Dan beberapa waktu yang lalu beliau menyatakan diri untuk ikut berpartisipasi dalam kerinduannya untuk ingin ikut berpartisipasi dalam pembangunan di Tana Toraja melalui Partai Gerindra sebagai calon legislatif. Dalam berbagai interaksi, dinamika yang kami alami bersama, almarhum merupakan seorang yang betul-betul brilian dalam hal ide, brilian dalam hal visi misi bagaimana supaya Tana Toraja ini bisa maju. Dan beliau juga adalah sosok seorang bapak bagi kami semua, sahabat yang baik, penasehat yang baik bagi kami semua. Selamat jalan, kakak saya, Bapak Insinyur Agustinus Pasambe, MM. Kiranya kita semua keluarga diberi kekuatan, penghiburan yang berasal daripada Tuhan. Kurre sumanga', passakkeki' Puang Matua lan mintu' allo katuoanta. Terima kasih. Siambara ramba' rara' borrongna te daenan tuo balo'. Na to mendaun rangka' lan te lepongan tondok. Rekke la umpakasalle tanda tasikna to menta'bi taruno lan te mangka ditadeng. Pakapalangan la umpalolang ulang rara'na rara makamban, la umpabintin tana saririnna buku tang sipeaderan. Tu mellindo tampa rapa'na kenden batu rupainna, nakoroko londong te dao gayang. Kutole mika tabe' messimanten duan tole rokko sureng karara tamassola nasang. Angkanna te mai taruk bulawanna barena allo lalu sukan daurena linggona bulan torro siarrang unnisung sisuluan dote paniko disembang dote landa' siayoka. Olangan siayoka lamba' sibarrung barana. Sedana rannunna bulo dia'pa', toke' tambane bakana, tille sipanapi', anggota Dewan Perwakilan Rakyat Provinsi Sulawesi Selatan, mellindo allo totemo, sombo bunganna lan te kulla' di Rande Lulangan, Ibu Firmina Tallulembang. Tulimbong tonggonni allo leko'na unnisungi kulla' sumulena te dao siambe'. Dipaturu-turu tu mamma' dao tangngana sondong diparo're to leaga dao te tiku tambenna mananga banua ungkoro londongki' massola nasang talidan diong te palesunna katongkonan. Kitontong mekatabe' rokko suleng karara'ta unnisung mentuara dio tondon to batangta. Kumua ko tang matangngai lalampa wainna Pong Tulak Padang tang sisamang mata kalambanan pasakke na tondok dipalimbong rokko riwan mala'bi'ta. Pakikualenna seupa' tapoupa' paraya tapoparaya tapopamuntu tang ti'pekki batang dikaleta napobaya tang tilassiki tondon to batangta. Langngan la untongkonni allo leko'na, unnisungi kulla' sumulena. Te dao gayang mala'bi'. Na kikua upu' siamiki' sitiro lindo, sundun siamiki' simanta perupa, la'bi langngan sipamatua induk sipabanu' karurungan. Sipamatua induk diong sangkapuran pangngan, sipabanu' karurungan diong sangpelambaran bulu. Na kikua tontong la mangaku kumba mangngore tanda tinaran kami to ma'rapu tallang angga to memponan ao'. Kumua makambanni mani tangki-tangki lambi'na, masirri manapa'i mani tangki karatuinna. La'biraka te kada sangbuku sangpati pa'ulelean. Torro makairi lako batang dikaleta, unnisung makadonton dio tondon to batangta. La kikua mintu'na katang palambiran, katang paupuran, kikua tang la tapokinallo sule ba'bana lembang, tang la tapobokong kalambanan tibaliki to dallo waka'ta. Sangadinna kiullambi'ki katonan padang, kiundete'ki passaparan mata kali, tapatorro mellombangi tondonna lalan. Nasambali ia pantidakan, nairi' angin dibuntu, nasimbo ia bara' dikalean, tatontong sangkutu banne nenne' sangaboki amboran. Tontong sipassare tama tangngana langi'. Tutuan sipanglolloan tama pararra'na Batara, kumua denna sia upa' tapoupa', paraya tapoparaya, tatontong masakke mairi' madadinding massola nasang. Na kikua tabe', tapatanan rampa talinga duanta, tapalidan suling seokata, kikambio santungpi te sangarara'ta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Henry Parrangan, sangsiturusan sangtiangkaranna Henry Parrangan, salu sopai tu rampo ma'rendenan tedong, tongkon ma'tokonan laki, tu'tun kaboro' lako to balu. La torro marintingki inde lantang, inde alang letter D. La torro marintingki inde alang letter D, sitarru' inan nomoro 25. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Sintia, rombonganna sia Nene' Sintia ba'tu De Datuan, tu Manete, tu rampo untanda tasik rara makamban, untodingi bulawan di buku tang sederan, rampo ma'tangkian suru', la indeki alang letter F. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Erin, rombonganna sia Nene' Erin Sullukan, tu rampo untanda tasik rara makamban, untodingi bulawan di buku tang sederan, rampo ma'tangkian suru', la indeki inan nomoro 2. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Wiri, rombonganna sia Mama Wiri, Awa Tiromanda. Tu rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sia Mama Geri, la indeki alang letter D, sitarru' inan nomoro 25. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Malise. Katongkonan kamarintinanna keluarga sia Papa Malise Sibunuan, tu rampo untanda tasik rara makamban, untodingi bulawan di buku tang sederan, rampo ma'tangkian suru', la indeki lantang nomoro 17. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Nona, rombonganna sia Mama Nona, jomai Kampung Baru, Kampung Rama, Makassar. Tu rampo untanda tasik rara makamban, untodingi bulawan di buku tang sederan, rampo ma'tangkian suru', la mentamaki lantang nomoro 23. Na kikua la susimo sangarara'ta pa'gantianan bulawanta, kikambio sandung dio batang dikaleta, kika'be' riti bulawan dio tondon to batangta. Na kikua umbai mellong te bukayu langmiki suleng karara'ta, tapatumengka kaboro' bate lentekta, tatiburo teberu mana'pa lako inan pura dipapatuangki, denna sia upa'na katongkonanta, la sumpu langngan lolokna, la upu' bendaunanna. Na tontong kiparampo mali' lako kaleta sola nasang to kumua kita rara buku tu rampo ma'tangkian suru'. Rara buku tu rampo ma'tangkian suru', kinallo lalanta, la sitiro marampa'ki Pak Roni na sia Nene' Gede. Bisa to dipatama dao itu tedong tete rampak. La'bi'na lako rara buku tu langngan kuka'bi' riti bulawan sangarara'na dao te tongkonan kada, kumua la palendu' batang dikalena tama te lantang karampoan, pako manda' musuleng karara'na, bintinmo riwan mala'bi'na, tongkon maindun lan te tananan lantang. Na kikua tabe' la kikambio santung sangarara'ta, la kika'bi' riti bulawan pa'gantianan makaraengta, iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Appe. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga almarhum Nene' Appe Sarapung, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si Bapa' Anapeli, tu marassanmo lan lantang nomoro 11. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Lidda, rombonganna sia Nene' Lidda Ende Karassik tu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siadiran rampo ma'tangkean suru', tu marassanmo inde inan nomoro 2. Jomai to ma'rapu anakna dadian bongsunna kianakan sola sile' to barra'na polo kaindi'na te dao siambe', kumua pa'inan kalua' ta sola nasang limbong untongkonni allo leko'na unnisungi kulla' sumulena ditimang ma'bulo sanglampa dirande ma'ao' tangkelesoan. Tabe'. Rokko suleng karara'na, taruk bulawanna, barrena allo lalo sukandaurena, lindona bulan. Angganna to unnindo' rebongan didi, to ussalaran aparan kayu-kayu lan te tangngana tondok. Tu manda' sia io kalamba bintin sibarrung barana' dao te panito disembang dao te landa' sia ioka. Lako angganna to naluang samban te ada'na panda dibolong. Nakararaka te sangka'na entanan bure dipamalotong. Lako mintu' angganna rara buku tanda kanan tanda kairi. Tu rampo unnula' salunna bating, ulunna salu engkokna wai matallo matampu' limbong ma'allo totemo. Tama te tarampaka bamba to rammang lan te kulla' tarande lulangngan. Kumua langngan la diindo'mo patiran sangka'na rekke la disaladan sangka' passalinanna. Te dao lalong siosso' tarapang situran dadi. Tu nalambi' tandan allu'na nadete' kanna bunu'na lumokkon ta'gulinganna sule tampa rapa'na. Bannang sieranna sola pandan umbalayanna. Na langngan la disaladan ada' manda' sipori-pori padang. Rekke la disaladanan sangka' manda' ditulambenni torro matindo, ba'tu sangka' tilu'pi' doti langi' lan te daenan tuo balo' lipu'. Tumbo kumuku padang ri Karassik. Na tontong dipalimbong rokko rian mala'bi'na nene' mangngan na sangka' to dolo panglentenan panikuan. Belanna tangkitapa waka' barinni'na. Satu, dua, tiga. Halo. Taruh aku dulu, taruh. Tahan ini ya, tahan, tahan, tahan aja. Tahan, tahan, sini, minta aku nih. Minta aku nih. Minta aku, minta aku nih. Awas, awas. Tahan, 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 tahan. Tahan aja, tahan aja, tahan aja. Ya, ini masuk. La kukua tabe' te barrena allo. Siman angga sola nasang te lindona bulan. Angga to dipoparandena tondok dipotandanna pangleon, to tirandu pobarana' kalando tioton lamba' paonganan. Manda' sussare gayang unnisung torro sarapang siayo kalamba' sibarrung barana' dao te panito disembang dao te landa' siayoka. Pakapana mellindo tampa rapa'na kenden batu rupanna. Te mai to dipotanduk taranggana tondok dipopampangna pangleon. To tiranduk pekoro-korondongna lepongan tondok pekutintian saungan la te lambunna daenan tuo balo' lipu tumbo kumuku. To dipopa'buntuan rannu dipotanete kasalle. To tiumba lammai lili'na tampo malepong. Digente' liku lambe'na tasik tikalulunna. Padang ri basse tangngana tallu lembangna to tiumba lammai padang ri Batu Alu. Langngan siayo kalamba' sibarrung barana' pangloloanna. Te daenan tuo balo' lipu tumbo kumuku padang ri Karassik. Pakapana langngan sipanglola lamba' sibarrung barana' pangloloanna tongkonan layuk pa'tendengna kaisungan pa'kalandoan. Ala mai te basse tangngana lili' lembangna Sangalla'. Tulanganna koro-koro londongna kutintian kala te dao lalong siosso' tarapang situran dadi tu nalambi' tanda nallu'na nadete' kanna bunu'na lumokkon ta'gulinganna sule tampa rapa'na. Susira ganta massola nasang talangngan situang manda'. Siruyang kaboro' sangbanuanta limbong ma'allo totemo. Umpobayu-bayu lotong umpolullung bilantean unnula' rara makamban tumutang sipeaderan kumua da'na sitiro toyang rara ditalo tuak da'na memang simanta mambela lomban disio' panaran. La kukua tabe' ta torro morokko tau nisung parayamo te gayang ma'dandan bintoen ma'parang-parang. La limbong to ma'rapu tallang angga to mempunan nao'. Talangngan sipamatua induk sipabanu karurungan tulang palimbong kada sangbuku lao patasi sampati kanan bisara to kumua. Karampoanta massola nasang, kakendenanta lindo mairi', kitimang ma'bulo sanglampa, kirande ma'ao' tang kelesoan. Sempit. Jadi tabe' lako kaleta tu kita sipoto ba'tu sapiri. Takarani parkiran kapale. Den simpon. Kitontong mekatabe' dao mai te pa'buntuan kada, tu'tuangkan messiman dao mai te panitona pa'ulelean. Mekatabe' rokko suleng karara'ta, messiman diong riwan mala'bi'ta angga kitanokan kararak te garuga ampu lembang disari sangka' didarandang palelean. Kumua ko tang kipa'buangi randan dipudukta, tang kipa'golakki sadang daoanta, belanna tang matangngai lalan pa te kalopak nalipu sanda kasalle, tang sisaman mata kalambanan pa waina Pong Tulak Padang takala paparaya. Apa la kikua la susimo a'ganna bating, la tenmo passiruanna mario. Tu'tuanki sisonda-sonda umbating, sisolon ma'rio-rio, untongkonni allo leko'na, unnisungi kulla' sumulena. Te dao lalong siosso' tarapang siturang dadi. Manda' ungkorgolondongki massola nasang, ungkutintian kala'ki lindo mairi'. Anna kikua pura siamiki sitiro lindo, sundun siamiki simanta perupa, la bilangan sipamatua induk diong sangkapuran pangan, sipabanu' karurungan diong sampelambaran bolu. Anna la kukua la bayu sielle'na dodo sangkalamma'na, kelangan mokalla mangaku kumba mangore tanda tinaran. La diong ma'mere salu rokko ma'passarandanan, kumua makambanni mani tangki-tangki lambi'na, masirrimo napa'i mani tangki karatuinna kami to ma'rapu tallang angga to memponan ao'. La'biraka te mai sorongan sepu', torro makairi lako batang dikaleta, baenan sapa dikaramanik te ayun makadonton dio tondon to batangta. Unno'ko'ki mani tang situru' bayu sielle'ta, unnisungki mani tang sipododo mododo sangkalamma'ta. La kikua tontongkan mekatabe' diong riwan mala'bi'ta to kumua da' dikka' tabanni madiong ba'teng, da' takangkanani matu' pe'inawa. Sangadinna tapatorro mellong bangi tondonna lalan, tapasambalini pantidakan. Nairi' angin dibuntu, nasimbo ia bara' dikanglean, belanna kita-kita pantarana kana pande paliuk panglolloan ta'dung kaissanan. To manarang undasei pokana lembang, to pande undaruma kaselana koli-koli. Na kikotabe' tapatanan rampa talinga duanta, tapalidan suling siokata, kikambio santung pite sangarara'ta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Puang Pajar Nura Londong Allo. Sangsiturusan sangtiangkaranna Puang Pajar Nura Londong Allo. Somai Batu Walu. Tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoding bulawanni buku tang sederan, rampo ma'tangkian suru'. Lain deki alang letter F. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Iin Londong Allo. Rombonganna Iin Londong Allo, ba'tu Kapala Lembang Batu Walu Selatan. Jomai Batu Walu tu rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban, untoding bulawanni buku tang sederan, rampo ma'tangkian suru'. Lain deki alang letter F. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Ros. Rombonganna sia Nenek Ros Ronting. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Sene Gede. La napakitangki inan Sene Gede. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Melgi. Rombonganna keluarga Nenek Melgi Bubun Bai. Tu rampo metanda marendeng kenen mekundai saraka, rampo ma'tangkian suru'. La indeki nomoro misa'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nenek Rikar. Rombonganna sia Nenek Rikar Kaero. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapak Gia, la napakitangki inan sia bapa'na Gia. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Rikar, Nene' Rikar Kaero, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Pak Orel, la napakitangki inan sia bapa'na Orel. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Joyce, sia Nene' Joyce Tiangka, tu rampo metanda marendeng ke den mekundai saraka rampo ma'tangkian suru', la indeki inan nomoro bisa. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Siampa, keluarga Nene' Siampa Kaero Bolong, tu rampo untanda tasik rara makamban untoding bulawanni buku tang sederan rampo ma'tangkian suru', la indeki inan nomoro bisa. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Elda, sia Bapak Elda Buntumaro, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Epan, la napakitangki inan sia bapa'na Epan. Nakikola susimo sangarara'ta pa'gantianan bulawanta, kikambio santung dio batang dikaleta, kika'bi' diti bulawan dio tondon to batangta. Na kikombai mellong ke bukai ulang miki' suleng karara'ta, tapatengka kaboro' bate lentekta, tatiberu mana'pa lako inan pura dipapatuangki' denna seupa'. Na katongkonanta sumpu langngan lolokna upu' pendaunanna. Jadi tabe' lako kita to ma'rapu sola nasang tu napatu te rara bubulan tapakitanni inan. Narua doke tu tedongna te allo, malekomi nale te pangallukan. Dako innomi menteng kasalana, iate to lantang tu ma'pessua tabe'. Iyo, ko sa'bara'ki saba' tassura' mende. Rombonganna Ne' Palan Benne, rombonganna keluarga almarhum Pong Puntu, Singki Rantepao, rombonganna Bapak Oga, Kondoran. Tambahan rombongan cemmai, rombonganna Yusuf Pangaroan. Ke tatiro-tiroi lako tungka tapata'pai mata. Tumangi'mi katollongan si'dante katiumbaran. Tumangi' banua nene'na si'dan kaisungan to dolona. Tumangi' silele patongkon si'dan tikurindingmi banua. Hoe, tumangi' dikka' te tondok, malimongan te daenan. Ta'de te tampana londong passiruanna muane. Ke mesaile suleki' ke mentiro tuara'ki' unggaraga batang dikalena umpakombong tondon to batangna. Langngan la tio ton barana', kenden la lobo' kayu lamba'. Ussorong batang dikalena umbainan tondon to batangna la sussarean matoto'na bulo dia'pa'. Torro sidikkanan ilan te allo totemo unnisung situlak bating ilan te ada'na kabotoan kulla'. Tipassare gayang lan te padang ri Karassik. Langngan ungkoroko londongki' massola nasang ungkutintian kala'ki' lindo mairi'. Tiumba pantarisan makaraengna to dipolondongna muane. Lan mai padang ri Basse adinna Tallu Lembangna, tiumba padang ri Tampo. Tongkon pantarisan makaraengna, pekoroko londongna. Kaisungan dikasiri' datu dikatumpak ampu lembang, tiumba padang ri Tumanete. Langngan sia io kalamba sibarrung barana' pangloloanna. Tandung silunna langi' karopok minanga lambe', tiumba padang ri Rantepao pangloloanna sia patasik. Patendengna langkan barani. Tongkon pantarisan makaraengna pangloloanna padang ri Rante La'bi. Pakapana mellindo tampa rapa'na genden batu rupanna pangloloanna padang ri Bone, patendengna padang ri Leatung. Langngan sia io kalamba sibarrung barana' pantararanna lili'na Tampo Malepong. Pangloloanna liku lambe'na patendengna tasik tikalulunna. To unnindo sangka' passalinanna tongkonan dua. Untarana kadandan paleleanna banua a'pa'. Pakapana tiumba lan mai te tangngana tondok. Tasik lan mai te daenan tuo balo' lipu tumbo kumuku nanai tipassare gayang te dandanan sangka' langngan dirundunan bulo. Napobayu sielle'na napododo sangkalamma'na te dao lalong siosso' tarapang situran dadi. Rampo tapengkarapai massola nasang langngan tapellalundunni lindo mairi', sipobayu-bayu sielle'na sipododo-dodo sangkalamma'na. Na kikua tabe' ta torro morokko tau unnisung parayamo. Diong te ballaran ampa' diong te rantean tuyu. La lindo to ma'rapu tallang angga to mekkonan ao'. Anakna dadian bongsuna kianakan sola sile to barra'na polo kaindi'na. La limbong la umpalimbong kada sambuku la umpatasik sampati kannan bisara to kumua karampoanta massola nasang kakendenanta lindo mairi'. Kitimang ma'bulo sanglampa kirande ma'ao' tang kelesongan.